Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam keberkatan. Ya, alhamdulillah. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop, Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Yang bertarikh penggambaran hari ini berapa? 13 Mei tahun 2024. Tidak lama lagi tahun baru nih, tidak rasa nanti lama-lama nih. Tidak rasa kan? Masa begitu laju. Oke, insyaallah. Jadi apa-apa pekerjaan seperti biasa saya berpesan pada diri saya sendiri, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu diberkati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah hari ini kita ada satu perkongsian yang mana kereta Triton second generation engine Podi 56, tidak ada U-nya ya, second generation. Podi 56U, bukan, yang Podi 56U biasa Pajero Sport pakailah. Ini Podi 56 tapi tetap juga menggunakan common rail. Jadi apakah masalahnya nih kereta? Dia datang adalah masalah lain disuruh, lain kita buat. Kenapa? Sebab kita tahu punca masalah itu bukan di sana. Sebab kadang-kadang datang customer, dia mengadu, ekonnya tidak sejuk. Ekonnya tidak sejuk. Jadi bila kita cek ekon tidak sejuk, rupanya bukan ekon yang bermasalah, tetapi sistem coolant ataupun sistem pendinginan enjin bermasalah. Kena ingat apabila kita menggunakan enjin diesel yang menggunakan itu fan belt, yang menggunakan silikon fan, dia ada minyak di dalam. Jadi bila ada minyak di dalam, dia sudah kering, disebabkan oleh haba, disebabkan oleh faktor usia, dia pandai kering. Bila dia kering, kipas tak boleh laju, tidak boleh bergerak laju. Jadi apakah yang kita buat selepas itu? Ada lagi masalah ini kereta. Apa yang penting, kita kena pastikan dahulu sistem pendinginan kereta itu sempurna dahulu. Dan kita cek, scan, bahwa bila kita cek dia punya temperature melebihi 120 derajat Celsius. Oke, kita hold dulu, kita akan kasih nampak berapakah panasnya di kereta. Kalau tidak silap saya lah, saya ada simpan ke tidak. Jadi kita hold dulu sekejap supaya duration. Oke, assalamualaikum ya. Kita sambung tadi pasal kepanasan enjin ini. Oke, kameramen ya. Oke. Saya tengok dulu saya punya nih mic. Oke. Sorry, takut bercakap nanti bisu. Oke, jadi kita sambung tadi ya. Kameramen boleh dekat. Oke, orang ini datang. Kepanasan dia kereta ini macam nih. Siapa? Oke, kita tengok kereta ini. Kepanasan dia. Kita tengok perkataan engine coolant temperature, betul? 104 derajat Celsius, betul? Nih tangan saya boleh nampak kah? 104 derajat Celsius, betul? Sepatutnya normal dia mesti bawah 100. Ini ketika bonet terbuka, ketika dibumbung. Oke, ketika dibumbung sudah bonet. Jadi ketika dia jalan, dia jam, lagi panas di kereta, mungkin mencecah 120 seperti saya cakap tadi. Sebab itu ekon dia cut off. Jadi kenapa kita buat, dia suruh saya buat ekon, tapi saya tidak buat ekon. Tapi saya buat itu engine dia, selesai ekon. Lain disuruh, lain yang kita buat. Kenapa? Sebab kita tahu masalah pada ekon tadi bukan pada ekon itu. Jadi sebab itu kalau boleh datang di bengkel, kan? Jangan kamu kasih jawaban, bagi soalan. Tahu apa beza bagi soalan dengan bagi jawaban? Soalan dia macam ni, bos saya punya ekon tidak sejuk, Setiap pun tidak tahu apa masalahnya. Jangan kau datang pergi bengkel, bos tolong servis saya punya ekon tidak sejuk, Itu kau bagi jawaban seolah-olah kau confirm sudah ekon punya problem. Sedangkan dalam sistem kereta, kalau enjin bermasalah, ekon pun jadi tidak sejuk. Sebab itu saya banyak kali cakap dengan di mana-mana yang WhatsApp saya, kalau dia dapat WhatsApp lah. Sebab saya nombor telefon saya tidak bagi. Memang dia chat di Facebook pun saya jawab. Saya kata tolong jangan bagi saya jawapan. Bagi saya soalan. Sebab banyak kes-kes yang kita jumpa, dia datang ke sini, di channel saya pun ada, Biba. Sama juga. Dia kata tolong servis ekon saya bos, ganti apa yang patut. Dia cerita pasal ekon. Tapi saya cakap sama dia, ekon tak semestinya bermasalah jika ekon tak sejuk. Sebab ekon berkait rapat dengan sistem enjin, berkait rapat dengan sistem elektronik atau device, berkait rapat dengan ECU. Kalau sistem enjin panas, automatically sistem ekon anda akan jadi panas. Kenapa? Dan di depan kita ni ada satu masalah dia di hadapan saya. Saya bagi untuk kereta jenis yang menggunakan silikon oil. Ini kereta yang sudah siap kita bikin. Oke, kameramen boleh ke sana. Oke, silikon fan ni maknanya dia tidak menggunakan elektrik.
Dia tidak menggunakan wire, dia menggunakan fan belt, dia menggunakan silikon oil ataupun silikon fan untuk kasih laju dia. Jadi kalau dia kering, dia boleh tak jadi panas enjin. Untuk case yang ini dia ada 3 benda yang kita ganti berkaitan dengan sistem pendinginan kereta. Tapi setelah kita ganti sistem penyejukan enjin, alhamdulillah aircon dia jadi sejuk. Kenapa dia jadi sejuk? Kita disuruh servis aircon, kita disuruh ganti apa sekurang-kurangnya flashing kah, macam tu Pak. Dia datang sini, saya bilang nanti dulu, jangan bagi saya jawapan, bagi saya soalan. Apa itu soalan? Macam saya cakap tadi lah, jangan you datang pergi servis aircon, nasib kita ni pandai buat enjin, pandai buat aircon, pandai juga kita buat gearbox. Kalau kita jenisnya yang tidak ada basic di enjin, kau suruh dia bikin aircon, memang dia bikin tu aircon tu. Sedangkan kau tak suruh pun boleh ditipu, apalagi kalau kau suruh. Lagi masalah. Jadi itulah perlunya kepahaman. Perlunya kita ada ilmu tentang kereta. Bukan mana bila kita tahu pasal kereta, kita akan jadi mekanik. Tidak. Tujuannya bila kita ada knowledge, yang pertama kita kena paham bahwa bila kita ada ilmu, ilmu jaga kita. Kalau kita duit saja, duit kita jaga dia. Jadi beza tau. Jadi jangan lupa, bila saya bagi ilmu free begini, jangan lupa lah subscribe, like ataupun share kan. Jangan kedekut, simpan di telepon. So, banyak lagi orang di luar itu memerlukan ilmu-ilmu seperti ini. Oke, soalnya sekarang, kenapa kita aircon masalah, enjin kita kacau? Kenapa? Sebab kita tahu bahwa dalam sistem pendinginan kereta, jika enjin masalah, aircon akan bermasalah. Jadi saya ada simpulkan di hadapan saya ini, supaya mungkin pada mereka tidak paham bagaimana sistem diesel beroperasi, dia punya sistem coolant enjin. Oke, kalau kita nampak sekarang ini, oke, kenapa enjin kita buat? Maksudnya sistem pendinginan kereta kita buat. Oke, dalam sini kalau kita nampak, kipas ni silikon fan, ini silikon fan yang besar nih. Ini di dalam ni ada minyak. Bila minyak itu habis, enjin sudah sampai di tawau, kipasnya masih di ladatu. Itu sebab jadi panas lagi. Tapi tidaklah panas betul enjin selagi dia pusing. Cuma tanda-tanda silikon fan ini bermasalah. Bila kau rest, boleh jadi aircon jadi tidak sejuk. Bila kau tidak rest baru sejuk. Ataupun kau jalan tapi kau tidak tekan RPM lebih 2000, dia sejuk. Itu ciri-ciri silikon fan sudah habis minyaknya dalam. Itu satu. Dan yang kedua, kenapa bila ini bermasalah, minyak ni, kita akan menghadapi masalah radiator pun panas, enjin pun boleh jadi. Cuma kereta ini tidak terlampau overheat sebab kipas ini masih jalan. Cuma tidak berapa kuat sudah. Sebab itu dia tidak overheat. Cuma kondenser sudah panas. Sebab kena ingat, dalam sistem ni ada 4 dalam 1. Siapa pernah minum kopi? Tongkat alika? Ada 4 dalam 1 ke 3 dalam 1? Yang ini sistem kereta ni ada 4 dalam 4 in 1. Ini semua ni. 1, radiator, betul? Kedua, kondenser, betul? Dalam 1 baris di hadapan ni. Kedua, intercooler turbo, betul? Yang keempat adalah gearbox cooler. Dia guna air. Gearbox cooler. So, kita akan sentuh. Mana satu yang dikatakan silikon fan? Oke, kameramen ke sini. Ini namanya silikon fan, Nih. Sekarang kita sudah buat, Kita sudah buat. Kita sudah buat. Jadi kalau kita buat, makin kita rest, patutnya makin laju. Ini namanya silikon fan. Oke, sekejap kita hold dulu. Saya mau panggil komen dulu. Oke, jadi bila kita mau tahu free fan nih, kipas nih, coba matikan enjin dulu, matikan enjin. Oke, jangan start dulu, Oke, free fan yang bagus, kameramen ke sini. Bila kita pegang begini, dia ada keras. Jangan kasih di enjin, dia putus jari. Oke, kita begini, ini. Kalau kita pegang, tapi kalau dia mati enjin, kita pegang begini, dia lembut. Mananya minyak silikon itu sudah habis atau haus. Oke? Jadi sekarang yang itu teknik yang pertama. Teknik kedua, saya sudah ajar ini, saya tidak mau detail lagi untuk prevent. Oke, start. Start. Oke, kita tengok. Kereta ini, bila kita dalam keadaan idling. Ini idling, Ini idling. Idling. Oke? Ini idling. Kalau ini sudah kita bikin. Kalau prevent bagus, kita rest. Ini makin kuat dan boleh koyak nih. Oke, rest. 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 Apa? Alright. Ini kita sudah ganti silikon oil. Kalau kita sudah, kalau kita mau tahu ini apa masalahnya, bila kita rest makin tidak kuat, mananya minyak sudah habis. Oke, boleh tutup cermin.
Oke, jadi bila sudah tidak kuat, itu yang menyebabkan aircon tidak sejuk. Kenapa? Sebab kita tahu bahwa radiator adalah untuk sejukan air enjin. Betul nih? Radiator fungsinya sejukan air enjin. Oke. Yang kedua, intercooler turbo. Nih di tengah nih. Dia berlapis, intercooler turbo. Intercooler turbo nih. Nih nampak? Oke. Yang kedua, kondenser adalah aircon punya. Jadi aircon punya ini, coba hold dulu sekejap. Oke, jadi kita sambung tadi, radiator adalah sejukan air enjin. Yang kedua, intercooler turbo adalah tersejukan turbo yang hasil tekanan intercooler turbo ataupun turbo charger. Yang ketiga, ATF cooler ni di bawah. ATF cooler, dia sejukan minyak gearbox cooler. Yang keempat, kondenser. Ini ada kaitan dengan aircon yang kita bincangkan tadi. Ya, yang kita bincangkan tadi, di mana kita tengok kondenser cooler ni dia duduk sekali. Maknanya dalam di hadapan ni dia ada 4 dalam 1. Sekiranya sistem pendinginan enjin bermasalah, aircon pun jadi masalah. Jadi orang ini datang suruh saya servis aircon, tapi saya tidak servis. Karena kita tahu bahwa sistem pendinginan kereta dia bermasalah. Kalau saya jahat tadi, saya bikin airconnya, tapi kita tidak buat. Apa yang kita buat adalah kita cek dulu sistem pendinginan kereta. Dan bila kita scan tadi, data stream menunjukkan 104 derajat Celcius, tidak normal. Jadi bila kita cek, prepen ni minyak dalam ni kurang. Yang kedua berlaku kebocoran di pipe turbo ni. Coba kameramen sini. Oke, di pipe turbo ni ada leaking di kereta ni. Coba tengok. Ini ada bocor sini. Nampak kameramen boleh fokus nih. Keluar air sini. Nampak nih? Air keluar sini. Jadi itu kenapa kepanasan dia melampau. Sebab air keluar. Dan yang kita ganti juga, ini air turbo, kedudukannya di sini ya. Kameramen boleh ke sini. Oke, ini kita tengok. Ini kita nampak nih, ini yang kita ganti. Ini air turbo ini air turbo. Air turbo. Yang ini minyak. Ini minyak, ini air. Oke? Ini air. Jadi air ini dia leaking di bawah sini. Dia duduk sini. Saya kasih contoh lah. Oke, saya kasih contoh begini. Dia duduk sini. Dia duduk sini ya. Boleh nampak? Dia duduk sini. Jadi ini pipe dia bocor di sini. Dia gara-gara orang ini tidak jaga sistem pendinginan kereta. Nampak nih? Boleh kameramen fokuskan. Kasih besar. Ini dia bocor Dia bocor. Ini bocor dia. Jadi bila bocor, air keluar. Bila air keluar, enjin jadi panas. Bila enjin jadi panas, aircon tidak sejuk. Hatta dia tidak bocor pun, dia tetap akan panas. Ya. Boleh nampak jelas jadi air keluar meleleh di sini. Jadi dia dimakan oleh karat. Jadi kereta ini kita sudah servis juga radiatornya sebab kita nampak karat banyak kan. Lepas tu berkeladak kan. Jadi bila kita buat begitu, kita tahu punca kepada naik temperature salah satu adalah bocor. Tapi sebelum dia bocor disebabkan oleh karat. Kenapa dia berkarat? Mungkin dia tidak jaga sistem coolant. Kenapa dia tidak jaga? Mungkin dia tidak tahu kan. Jadi kita kasih tahu. Tapi tujuan asal orang ini datang bukan pasal enjin punya coolant. Dia pun tidak tahu. Yang dia tahu aircon dia panas saja. Kalau kita jahat tadi, kita bikin dulu airconnya baru kita buat enjin, dapat 2 untung. Tapi oleh karena kita memahami sistem kereta itu, makanya kita buat dulu punca kepada aircon itu bermasalah adalah enjin itu panas. Kenapa enjin itu panas? Kita tahu bahwa silikon fan pun tidak kuat. Dan kita sudah letak minyak. Dan kita tahu ada kebocoran di sini. Kebocoran di pipe turbo. Pipe air ini keluar. Yang ketiga kita ganti juga. Nih. Tengok pun tidak berapa jam. Tapi karat ini getahnya sudah hancur. Kameramen dekat sedikit. Kita tengok ini nampak nih hancur sudah nih. Karat-karat. Getah dia sudah orang bilang gara-gara karat. Nah sebenarnya kalau dia jaga ini tidaklah terseteruk ini. Tapi kita ganti juga lah ini dia punya termostat. Semoga kereta ini sistem pendinginan dia oke lah. Dan kita masukkan coolant. Sebelum masuk coolant kita flushing dulu, kasih keluar itu karat-karat dalam blok engine. Dan yang seterusnya juga leaking banyak. Jadi kita ganti juga inilah. Ini 1 kali jalan lah. Dia punya o-ring, bab kabel, injektor solenoid, injektor pipe. Ini kita ganti juga. Ini semua bab kabel yang mati sudah nih. Dia keluar minyak. Coba kita tengok sana. Coba kameramen ke sini fokus. Tengok. Ini kita tiada leaking sudah minyak dia. Fokus ya. Ini nampak saya punya laser. Laser sini.
Ini keliling ini semua nih. Ini sudah itu hari dia berminyak ya. Berminyak sebab getah. Lepas tu injektor seal ni kita sudah ganti yang ini berminyak juga. Jadi tapi mau buka ni setengah mati lah. Kameramen ke sini. Ini kita ganti juga injektor seal. Kabel pun sudah tertutup. Sekejap saya try dulu buka. Ya, kita hold dulu sekejap, kita buka mana kata injektor seal. Okey, injektor seal ini kameramen boleh tengok sini. Tapi dekat sangat panas enjin lah. Ini kita ganti 4 biji. Lepas tu injektor seal untuk pipe punya bawah ni memang sempit. Untuk kereta ni memang susah lah untuk kodi 56U. Dia tak sama dengan D-Max dengan enjin D40. Di sini kena buka ni. Banyak benda kena buka. Jadi sealnya sini berminyak. Kita ganti sekali dengan ni. Tapi tiada kaitan dengan aircon lah. Cuma kita halang-halang dia datang sini. Kita ganti satu kali dia punya yang berminyak-minyak. Jadi dia kata ganti bab kabel satu kali. Jadi punca kepada masalah ini kita kena faham. Untuk mengatasi masalah ini, dia punya masalah hanya masalah pada aircon tadi. Aircon ni kondenser dia duduk di sini. Nampak kondenser? Okey, kalau kita tengok di sini, ini radiator, betul kameramen? Ini radiator, betul? Ni nampak ni penutup radiator. Di hadapan radiator boleh nampak dari tepi kak? Tengok cahaya laser saya ni. Nampak yang ada ni, itu adalah kondenser, betul? Betul, kondenser, betul? Di hadapan kondenser ada apa lagi? Ada intercooler turbo, nampak ni? Intercooler turbo ni. Intercooler. Okey, yang keempat adalah oil cooler ATF. Mana oil cooler ATF? Ni. Nampak ni pipe ni? Sini. Okey, nampak ni? Jadi ini dia kasih sejuk minyak gearbox ni daripada radiator. Jadi kesimpulannya sekarang ialah kalau kita melihat kepada masalah tadi tu, kenapa aircon tak sejuk? Disebabkan oleh masalah dua, yaitu berlaku silikon oil kurang minyak dan juga berlaku kebocoran di pipe dan radiator yang sumbat. Okey, itu saja. Tapi aircon kita tak buat. Jadi alhamdulillah setelah kita setelah kita settlekan enjin, alhamdulillah aircon pun jadi settle. Kalau kita jatah dibuat dulu aircon, baru kita pura-pura buat enjin. Boleh begitu? Mana dia tahu? Tapi itulah. Bila kalau datang di bengkel saya, tolong jangan bagi jawapan lah. Bagi soalan. Ini kau datang servis aircon. Kau tak suruh pun saya boleh servis, apalagi kalau kau suruh. Tapi saya tidak buat apa yang kamu suruh. Saya akan pastikan apa masalah dulu, baru kita bagi solution. Cari punca dulu kenapa aircon tak sejuk. Dan itulah yang terjadi dengan kereta ini. Kereta ini airconnya otomatik jadi sejuk. Nanti kita angkat ke dalam, dapat 4 darjah Celsius. Kenapa boleh dapat 4? Sebab kita sudah sistem pendinginan kereta ni kita sudah buat. Di mana silikon fan sudah minyak cukup, radiator sudah kita servis, kondenser pun kita tidak buat apa-apalah. Cuma kita buat sini saja. Nampak? Kita cuci, kita ganti silikon fan dan kita ganti ini pipe saja. Pipe dengan termostat lah. Ini saja kita ganti. Aircon jadi sejuk. Nih. Termostat ni sebenarnya tidak berapa rosak, tapi dia sudah begini hancur, nanti dia jam lagi susah. Lepas tu ni pipe kita ganti pipe saja, pipe turbo yang masuk air tu. Dan kita tengok, kita akan ke hadapan, kita tengok berapa bacaan sejuk di dalam. Adakah aircon ini sejuk? Walaupun kita tidak buat aircon, kita buat enjin punya sistem pendinginan saja. Jom kita masuk, kita tengok berapa sejuk dia. Okey. Sekejap Pak, saya hold dulu sebab rupanya anda ada termometer orang kulit letak ni. Sekejap kita hold dulu. Kita ambil termometer dulu. Okey, assalamualaikum Ini kita sudah tengok. Tadi aircon tu boleh nampak masih nampak dia. Okey, sekarang kau tengok aircon dia. Kita tidak ada ganti, kita tidak flushing, kita tidak tukar dryer, kita tidak servis aircon, tapi dia punya bacaan macam mendekati 4 ya. 3 kosong di bawah ais. Dia mendekati 3 atau 3 lah, 3. Jadi adakah kita servis ini aircon? Tidak ada. Kenapa? Sebab kita sudah tahu bahwa sistem pendinginan kereta itu wajib dijaga dulu. Bukan sistem aircon, sistem pendinginan coolant engine tu. Jadi kita tengok di data stream sini, kameramen. Ni kita tengok sistem pendinginan kereta. Tadi kita tengok kalau yang ni 79, betul lah. Engine coolant temperature, boleh tengok kah engine coolant temperature? Engine coolant temperature mencecah 79. Kita tengok yang dia masa datang ya 100 itu ketika dia sudah 10 minit. 10 minit sudah 10 minit. Coba compare di sini. Itu 97, yang ini 100 104 100 engine coolant temperature 104. Betul? Compare dengan sini hanya 79 darjah Celsius, betul? Tuh, nampak 79 Nih, engine coolant temperature 79. Kita tengok dia sebelum datang ketika buka bonet, mungkin sebelum dia jalan ni panas enjin lagi lah.
Ini 104, betul? Ah, oke, kita tengok, saya zoom dulu, kasih anu dia, kasih ini. Sebab saya punya nih screen nih, kau tahu lah. Dia apa istilahnya nih? Dia jenis yang security punya screen lah. Kalau miring tak nampak nih, nampak. Kalau miring tak nampak. Supaya orang sebelah tak nampak nih. Oke, kita tengok engine coolant temperature 104. Normal. Setelah kita cooler tu kita ganti dia punya pipe turbo. Setelah kita setelah kita servis radiator, setelah kita ganti ni termostat juga, dia punya bacaan jadi normal 79. Engine coolant temperature jadi 79, betul lah, 79 tuh, 79 ni atas ni. 79 Okey, kita tengok aircon dia pun automatic jadi sejuk. Tidak ada kami servis airconnya ni. Ini macam buka plastik sudah ni. Ya, macam kereta baru sudah. Tapi sebenarnya kalau saya ada cadangkan dengan owner supaya plastik saya untuk memanjangkan jangka hayat. Tapi alhamdulillah, itu kalau dia ada budget next time lah dia bilang. Jadi apa yang kita mau simpulkan di sini bahwa kalau kita datang jangan bagi jawaban, bagi soalan. Servis aircon saya itu jawaban. Bagaimana kalau jawaban kamu itu salah? Dan orang pula mengambil kesempatan di sebalik kesempitan yang kita ni jahil tentang aircon. Jadi jangan bagi jawaban, bagi soalan. Cik, boleh tengok ke aircon saya? Tidak tahu kenapa dia panas. Itu baru betul. Bukan, bos, saya punya aircon panas, boleh servis kah? Itu jawaban. Walaupun bunyinya macam soalan. Sebab kamu menentukan sudah bahwa aircon betul-betul masalah. Macam mana kalau engine itu bermasalah macam case ini? Nasib ini orang ni, dia kita bilang orang, saya kenal lah ini orang. Bukanlah mana yang kenal tu saya jujur nak kenal, tidak. Maksud saya, kita masuk pergi tempat yang pastikan yang betul-betul kita yakin dia boleh buat, dia boleh tolong selesaikan masalah kita pergi bengkel itu. Banyaklah bengkel-bengkel di luar itu yang jujur, bukan semua pun. Tetapi mungkin juga bukan dia orang ni ada niat tidak jujur, mungkin sebabkan mungkin orang memang spesialis aircon, mungkin sedikit saya ilmu berkaitan enjin, mungkin bukan salah orang juga. Tetapi inilah pentingnya kita, knowledge tu perlu dikongsi. Perlunya kita sharing. Dalam channel saya ini saya bagi free, bukan untuk disimpan di telefon anda. Saya minta 3 saja daripada anda yang di luar menonton, terutama subscriber yang baru lah, atau yang lama pun terima kasih. Pada yang baru tolong subscribe, like ataupun share. Kenapa? Sebab ilmu ini bukan semua orang mau kongsi. Sebab kalau saya kongsi ilmu begini, nanti kedai aircon marah saya. Kenapa bagi tahu ini rahsianya? Contoh, kita tidak tahu. Walaupun 99% semua banyak yang jujur di luar. Mungkin kita susah mau jumpa barangkali. Ataupun mungkin juga ada orang kasihan, iyalah, mungkin juga kurang ilmu tentang enjin barangkali lah, bukan semua. Yang ketiga, mungkin juga ada orang menghadapi masalah customer itu sendiri komunikasi tidak bagus. Datang pergi bengkel orang macam dia pula jadi mekanik. Datang pergi bengkel minta solusi, minta soalan tanya, minta harga. Ini datang sana servis aircon, ini kau tukar, dia pula ajar itu mekanik. Jadi orang jadi menyampah. Orang jadi malas mau layan. Kalau dia layan pun dia akan, yalah biarlah, dia punya lantak lah, dia suruh kita tukar itu ini kita tukar. Kalau tidak sejuk jangan salahkan kami. Kalau saya di sini, kau datang, kau bagi soalan, baru saya layan. Kalau kau bagi saya jawaban, saya tidak layan tuh. Kalau kau ikut saya punya SOP, baru saya layan. Maksudnya saya kena cek dulu kereta itu apa masalah. Orang ini, dia datang, aircon dia memang otomatis datang, dia minta servis. Saya pun tidak tahu apa puncanya. Jadi, apa yang saya mau cakap di sini satu saja, bahwa kalau boleh datang pergi bengkel itu, tanya soalan. Jangan bagi jawaban. Kau bagilah jawaban itu bilang bos servis. Macam mana kau tahu apa masalah kereta kau, scan pun tidak. Ya, jadi itulah antara sedikit perkongsian. Mudah-mudahan ilmu yang serba sedikit ini boleh memberi manfaat pada orang lain. Yaitu, pastikan enjin dalam kondisi oke dahulu, baru kita buat benda yang lain. Sebab saya sudah cakap tadi di papan tulis, sistem kereta diesel ni, bukan diesel, petrol pun lebih kurang sama. Sikit sebezanya sebab dia pakai silikon fan. Kalau petrol dia gunakan motor fan, elektrik. Yang ini pakai fan belt. Tapi dalam tu ada minyak, silikon fan namanya. Silikon oil. Tapi dalam silikon tu, di belakang dia ada 4 benda. Satu, tadi saya cakap, radiator untuk sejukkan enjin. Kedua, kondenser untuk sejukkan gas yang sudah dikompres. Itu daripada aircon, itu yang panas tadi itu. Yang ketiga, intercooler turbo untuk sejukkan turbo punya udara yang sudah dikompres. Sebab turbo bila udara terlalu panas, susahlah dia nak molekul-molekul gas tu, molekul udara itu besar, jadi susah dia nak compact. Jadi turbo ni dicipta untuk compact udara molekul dalam. Tapi kalau dia panas, macam mana dia mau compact? Molekul tu besar, banyak betul. Kalau dikecil-kecilkan senang di compact. Macam kita buat jalan raya kita compact. Kalau yang pergi bikin jalan raya tu dia
dia sumbing saja pakai skop, waktu dia tidak impact, nanti terbongkar lagi balik. Maaflah, itu sekadar sindiran pada kita punya jalan raya di Sabah nih. Datang skop saja, tidak ada kompakter, patutnya kompakter dia. Macam begitu juga kompresor ataupun intercooler turbo. Intercooler turbo ini dia sejukkan udara supaya molekul itu dapat dikecilkan, bukanlah kecil sangat, tapi dapat dikompres. Sebab walaupun ada kompresor, tapi intercooler turbo itu panas, macam mana dia mau kompres di dalam kebuk pembakaran, combustion. Jadi itulah fungsinya intercooler turbo. Siapa yang sejukkan? Fan motor juga, fan silikon tadi itu. Fan silikon yang satu. Radiator, fan silikon juga kasih sejuk. Intercooler, aircon, fan silikon. Kondenser, fan silikon fan. Intercooler turbo, silikon fan. Oil cooler, ATF cooler, yang gearbox ni, siapa kasih sejuk? Itu juga fan-nya sama, tapi dia masuk dalam radiator. Kalau radiator sumbat, boleh tak gearbox bermasalah? Boleh. Sebab siapa yang kasih sejuk? Radiator buang angin pakai apa? Pakai kipas tadi lah. Menggunakan perantaraan medium belting. Dalam fan tu ada apa? Ada minyak. Kalau minyak kering boleh tak? Dia pusing dengan laju. Itu cara-caranya tadi kita cek. Makanya itu kita kena cek step by step. Jadi bila kita cek step by step, insya-Allah kita akan jumpa masalah kereta itu. Dan orang ni boleh jimat. Okey? Boleh jimat, tak payah servis aircon. Tidak apa. Cuma kalau dia mau flashing itu ekstra lah, supaya orang bilang sebagai ekstra bonus untuk memanjangkan jangka hayat kompresor. Itu tujuan dia. Ya. Jadi itu sahaja sekadar perkongsian untuk hari ini. Mohon maaf kalau panjang, bukan marah, tegas saja. Sebab kadang-kadang orang datang di bengkel saya, ada orang saya pernah mengadu, dia datang dia pula mengajar kita. Dia dapat, saya tengok saya punya YouTube, lepas tu datang sini dia pergi ajar orang saya. Jadi saya macam, orang ini sudah dibagi ilmu free, dia lagi mau datang ajar kita sini. Saya tiada lah. Kalau saya ada, saya marah balik tu orang tu. Jadi tidak boleh begitu. Kita masuk di bengkel, kalau kita tidak suka pun tidak ada masalah. Kita tolak cara bagus. Jangan datang sini mengajar, ini kau tukar, ini kau tukar. Saya tidak suka begitu. Kalau rasa pandai, janganlah bawa di bengkel, buat sendiri. Kita menghormati orang yang bagi ilmu kita. Janganlah datang sini nanti sudah tahu, tunjuk sana. Merendah diri itu lebih baik. Ikut resmi padi kan. Jangan datang di bengkel, orang saya ada message saya bilang, ini orang sudah tukar ini, tukar ini. Dia pula mengajar saya punya mekanik. Jadi itu sekadar sharing saja, mohon maaf. Bukan ada tujuan untuk kita mengajar. Tapi yalah, kita sharing apa yang penting, kita sharing yang baik. InsyaAllah kebaikan itu akan kembali dengan kita. Jadi dengan ini saya memohon maaf lah sekiranya ada yang terkurang bahasa, ada yang agak kelang kabut, ataupun gambar tidak berapa clear, ataupun mungkin juga kamera tidak berapa terang, ataupun agak bergerak. Mungkin juga, yalah, maklumlah kita punya kameramen ini bagus suaranya, kadang-kadang kalau dia lapar sudah pandai goyang-goyang itu kamera. Jadi mohon maaf Pak, ini kita kamera tidak profesional, tapi kita kita coba ikhlaskan diri untuk kita sampaikan ilmu dengan sejujur yang boleh. Oke, itu saja. Sekiranya konten ini bagus, ilmu ini bagus, mohon subscribe, like ataupun share, ataupun boleh komen di bawah. Boleh komen di bawah. Mungkin Anda menghadapi masalah aircon yang sama, tapi setelah servis aircon sama juga, masih juga cuma berubah sedikit saja. Coba tengok bahagian engine dia dulu, tengok data stream dia. Kalau fault code tiada, tengok data stream. Tak semua benda kita scan tengok fault code. Ada benda tiada fault code, tapi masalah masih timbul. Tengok data stream. Ada juga tengok data stream tidak selesai juga. Pergi tes kereta itu dengan scanner sekali. Okey, jadi itu saja sekadar perkongsian. Mohon maaf sekali lagi. Mungkin video ini terlalu panjang, hanya cerita pasal prepaint saja. Tapi kita cerita step by step lah, bagaimana benda ini boleh terjadi dan bagaimana solusinya. Okey, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.